natural, guys. Act natural. Ladies and gentlemen, HMS Morris. I ni newydd lanio yn Udine yn yr Eidal, a fory i ni chwarae yng ngŵyl Suns, sydd yn ŵyl ieithoedd lleiafrifol. Mae Billy dal yn Amsterdam. Wnaethon ni gael, um, wnaethon gael awyren o Gaerdydd i Amsterdam, a wedyn newid Amsterdam i Venice. Ond yn Amsterdam, Billy'n troi rownd a mynd, "Oh my God, lle mae passport fi?" A oedd e ddim 'da fe. So, mi ni gyd yn rhedeg rownd y maes awyr yn Amsterdam yn chwilio am passport Billy. The thing yw, oedd dim lot o amser 'da ni ddal yr awyren. So nawr, ni wedi cyrraedd Udine, ond mae Billy dal yn Amsterdam. Iawn, boi? Ti ar y gwyn? Gwyn. Hi! Gŵyl Suns, mae fe'n ŵyl ieithoedd lleiafrifol. Pobl o Gymru wedi bod y blaen, mae yna Rods Adwaith wedi bod, a mae yna fandiau o Gwlad y Basg, Sardinia, band o'r Iseldiroedd, a um, band o'r ardal i ni ynddi, sef Friuli, a maen nhw'n siarad iaith Friulian. I ni'n cael chwarae yn y theatr mwyaf prydferth erioed, sef Teatro Nuovo Giovanni de Udine. Beth o'n i ddim yn gwybod cyn cyrraedd yma oedd bod yr gig 'ma i ni'n chwarae yn yr ŵyl hefyd yn gystadleuaeth. So fydd 'na banel o arbenigwyr cerddorol o'r byd i gyd, rhyngwladol, yn dewis eu hoff fand. Ond dim 'na beth sy'n bwysig ife? Be sy'n bwysig yw bod ni'n uno 'da'n gilydd yn dathlu ein ieithoedd. Um, a ni 'ma i gynrychioli Cymraeg. The winners! HMS Morris! Nath HMS Morris ennill. Be oedd y discussion efo'r beirniaid? A be o'n nhw'n meddwl? Fi'n credu oedd oedd pawb jyst yn meddwl bod e'n... Oedd e s- the- y gair oedd joy, oedd pawb yn dweud, jyst yy yy oedd e mor bositif, ti'n gwbod? A jyst caneuon pop huge. A so oedd e'n neis, oedd e'n neis, t'wod, oedd neb yn deall y y y geiriau, ond fi'n credu oedd oedd popeth yn dod trwodd mor bositif efo nhw, a oedd jyst yn llenwi'r lle. Gaethon nhw lot o gyfweliadau gyda lot o fandiau yn cadw gweitho ni, ma' ni yw'r rhai oedd yn dweud yym oedd ddim yn rili fel yn isel am sefyllfa'r iaith. Ni oedd y rhai oedd jyst fel, ie, Cymraeg yn grêt!